ورا شنو قالوا فهمنا تسوح ذاك ذاك ما شافني لا كرا نوان ذاك لا Eh voilà, parce que ils sont pas responsables. Non, il faut être responsable dans la vie. Hein. Montréal, tout est fermé à demain. Ah oui, hein? Tout est fermé. Ouais. Où est-ce que c'est au cas d'urgence. Oui, oui. Alors, surtout, on n'a pas les moyens, même dans des pays civilisés, ils n'ont pas les moyens par rapport à la quantité, par rapport à la rachiglan. Absolument. Et alors, ça va attraper de moi. Absolument. Il faut qu'ils fassent attention, il faut qu'ils soient responsables. C'est pas n'importe quoi. Oui. Même le président de France, c'est la Troisième Guerre mondiale. C'est une guerre, oui. Absolument. C'est difficile. Même Trump, même Dieu qui était dans Chili, voilà, il faut rester chez vous. Voyager, il ne va pas contaminer. Parce qu'ils n'ont pas tous les moyens pour le combattre. Pour faire face à ce mois. alors كنت تنقد بالله لنا غورنا اسمر القبايل اين يهضر القوى الهضره سورتو ما شاف لي مارشي نعرفوا الناس كلشي يفتح ولا حشره ميزون لا كولتور تغلق باسكو لي زيتابليسمون كولتور الناس الا كتغلق il faut éviter les rassemblements اذا قال لنا tant de gens dans une place باش خاطر en Chine, la ville, il y a des fois des chèques. كلش puis شحال يروح partout. نكوني ذكي تكفى الناس نكوني ذكي ريستوران القهاوي مازال فتحنت نورمال لي ريستورون فتحن الا كان يونو فو لما تغلق لي ريستورون سورتو الطاسي يخدم تعيش نون سيليباتير ذاك تيزوزو دونك ولاش ندرار الناس الشن ولاش يا بروبليم لا ريستوراسيون مكان خدمن ادخل الماكله تسبوا الغاشي تشوف انا هذاك ثورة يا بدي ريستورون كي سون فيرمي خدمان المكانيه كامله تسبوا لا تشوفوا اكيد فوالا on va donner de ça de bouffe je travaille à Emrar, j'ai pas le choix parce que je suis Emrar, mais dans des maisons de retraite. Les restaurants, avant tout ça, ils sont tous fermés les restaurants. Voilà. On ne peut pas, à part que نساعد غني نكون غريبا سورتو دي فرنسا تقول الناس وسعنا لي بابيي وسعنا بتاتر ندير هكاكي سي ان فري بروبليم ندير فضران مكرتشن سي ان فري بروبليم. Il faut que ce soit la solidarité de Mohamed. C'est comme avant. Il faut que les gens ils vont s'y dire entre eux. Parce que si ça continue comme ça, l'antivirus ça va, il y aura des gens, il y aura beaucoup de morts. Absolument. C'est pas de n'importe quoi. Parce que alors les gens ils pensent que sur les réseaux sociaux, sur les trucs. Et c'est pas ça, Mohamed. C'est vrai. Ailleurs, vraiment, ils sont en panique. Ils sont en panique. Parce que les écoles, ils sont fermées. Tout est fermé, les gars, Mohamed. À part des choses urgentes. Les hôpitaux, mais tout est fermé. Tout est fermé, hein, voilà. Parce qu'ils ne veulent pas y avoir de contact avec les gens. Comme il faut attendre. C'est une période de 15 jours, généralement, c'est une période de 15 jours. 15 jours, 13 jours, et puis c'est bon. Voilà. Alors, qu'est-ce qu'il y a il faut qu'il fasse attention, parce que pour l'instant, mais ça va être catastrophique, parce qu'on n'a pas les moyens pour faire face. On n'a pas les moyens, parce qu'on a alors qu'il fasse attention, mais c'est qu'il y a dans des pays, quand même, c'est des pays développés, mais ils sont en panique. Absolument. Non, ولا امشي الصوت الحاله ولا فرنسا واقيلا سوفاند ميم دي شار بور اوكيبي دي سيرتان زوندروا سوفاند كل شوي. Ouais, c'est terrible.
يسولا غير يعني السعيد شوي طاش ما غادي تساعد السعيد دي كوبابا يناد فريمون اون دون زي سيتياسيون تري ديفيسيل فوالا ومن بعد نساعد دير لونجسترمون الناس داكشي دينا كويت يسولا غير تسقل لي الصبحيت دونك سي ميم الدنمارك سي ان فري بروبليم يناد لو كوني نساعد كاين لو فري بروبليم بور لو دنمارك يناد اون beaucoup de ressortissants Danemark فون فون ان بو بارتو لازي رونات هاد حوسن سي اون بيريود واقيلا دي فاكونس نامك يناد حصلن دينا يناد هي كيك شوز كوم 100,000 دانوا واقيلا فون يناد الماروكان يا مليير انا فينا يناد من بعد سي ديفيسيل باش دوالن سي ان فري بروبليم فوالا دونك هي فريمون الكورونا ياكني كري دو ايه Même ذاك فانا لي بروجي سميت فانا ابري ils ont mis les quarantaine مش قال قبيله ثاني سوفونتي سوفيا انا ترو quarantaine جات لهم quarantaine pour l'instant alors يقلق قبيله الزرن سي با ذا هو الكال ماشي قصر كان سي با خاطر طونكو بضرر لينا خاطر ما تبط دار لينا صافا يتما يعزوون بوزكان خدمن الباركور ينسم كي يخدم يبضد على الايروبور الايروبور يتفدى طاكسي على لاكار روتيير دونك الطاكسي ندي تفاكني الا كونتاميني مات وين يدونك طاكسي من بعد يزمر حاجه يظن ومن بعد سينا يتفضل البوس ري عزوون البوس ني يعني مكاني يطوف سيني با ديزانفيكتي عينات وين يقيم ناس كذيس محل قمدانين il aurait pu peut-être les contaminer باش ان شاء الله يضرا هوايا مي c'est un vrai problème. Non, mais il faut avoir une conscience. Enfin, j'ai un cousin qui est bien monté. Mais il faut avoir une conscience. Sur le Chine, mais où le compte le virus n'est pas. Oui, absolument. Absolument. contaminer ta famille, tu vas contaminer رشت الدرسي. بصح هذا هو اللي بصح. Non. ماشي هذا هو الكلام ماشي هذا قصر كان il faut que les gens ils vont comprendre ça. Il faut les prendre il faut qu'ils prennent au sérieux. إذا قال ولين إذا قال لازم يقولنا مهرتنا ربي. خاص je pense dernièrement ils ont annulé les vols. نهبط تروحنا فرنسا ناس يقدروا حتى تقصر كي ندخلوا شي هنا يدي على لي كارب دوري il y a eu un billet alors ça نقي يكون تروح على ناس تروح يا pourquoi تروح يا parce qu'on sait jamais absolument تروح تموت توتي بلو تني مازال بضاره وشي بناردي مقارب اتقاني منسل باش كيعرف ما تبط ما لا دار لينا زرا مش تسويح بصح زرا تسويح اون با سي لي مويان بور نقابل تسويح تاعي الوغ كو اذا قال لي جون فهم اي فون فواي كونسيونس ازرا ماشي هذا هو الكلام absolument كان محل بصح هو اللي كان محل تنمرتي هذا في محل اذا قال لا سي بيان ليميسيون كي تفكر عطاك ساعه تخدم هذاك كي تمشي تاكي صح ميرسي بوكو لي جون ودي يسلن اتحضر لي ماسل اتحضر ثلاثه واش تنسون اتحضر وذنا ان شاء الله وذي بعد وتي بعد في فلنا تنمرتك تكفرينا الناس لي مونريال غادي يساول دونك فوالا يبود فونا ساكنين والناس ازواو